Ekonomia familiar di un pais no ta aplikabel solamente pa un grupo chikitu. Ora ku bo ta apliká, señor presidente, pa kresementu kompleto di un pais, señor presidente, e ora bo ta hasiendo drechi, señor presidente. Anto, e forma, señor presidente, di apliká un ekonomia ku ta hiba nos na kria un mentalidat materialista di un komunidat ta robes. Awor, di kon ta bisa ku ta hiba nos pa kria un mentalidat materialista, señor presidente? Pasobra awe, señor presidente, nos ta mira resultado. Tur hende ke bende tereno pa gana plaka fásil i lihé, señor presidente. Partimentu di tereno tabatin na kantidat pa gana plaka lihé, señor presidente. Ekonomia solamente pa un grupito, señor presidente. Aplikashon robes di e filosofia di algun ekspertonan ekonómiko ku ta bisa ku tin di invertí, señor presidente, den ekonomia. Si nos bai usa òf hasi mesun fayo atrobe, nos lo ta den problema grandi, señor presidente. Señor presidente, promé mi bai algun preguntanan, mi ke bai esaki. Den kon e tempu ei na 2010, AVP, gabinete Mike Eman, a usa, señor presidente, un forma pa desviá di un propósito ku tabata ankrá, nan a desviá di dje, señor presidente, pa apliká e supuesto kresementu ekonómiko. I mi no tin di saka tur bukinan, rapòrtnan di ARA, tur otro rapòrtnan ku a wòrdu skirbí, señor presidente, ku a bisa ku nos a yega den un desastre finansiero. Pero akinan, señor presidente, bo ta mira. Den un moshon ku nan a forsa na parlamento e tempu ei, nan ke a desviá, òf nan a desviá, señor presidente, di un suma di 152,8 mion disponibel pa invertí, señor presidente, na fondonan manera edukashon, 76 mion, sosial, 37 mion, salú, 10 mion, señor presidente. Aki, e moshon ku nan a usa, señor presidente, ta bisa lo siguiente: Konsiderando ku FDA tin 152,8 mion disponibel pa invertí, e deseo di gabinete Mike Eman ta pa trese kambio den meerjarenplan i pa bin ku meerjarenplan nobo, señor presidente. Nos sa ku e meerjarenplan nobo. Wubbo Ockels akinan, pará aki dilanti nan, pa mi sa kuantu mion. Nos sa ku e meerjarenplan nobo tin green energy, señor presidente. 2.5 megawatts na 3, òf kuantu megawatts na 3? 2% di loke nos ta konsumiendo energia. E plaka ku nos sa unda el a bai. No tambe ta bisa, tur e bukinan ku nos a lesa di ARA, tur e rapòrt, resultado, a bisa unda e 152 mion aki a bai destiná, señor presidente, pa atendé ku problemanan sosial, edukashon, salú, problemanan ku awe nos ta enfrentando. Nan ke a bisa, no, ban pone den ekonomia. Te sei na kaba bisa ori, ban pusha den ekonomia. Aki ku ta e resultado, señor presidente? Nan tur a vota voor, nan tur a vota voor, señor presidente, kambia e destinashon di un fondo, us'é pa malgastá plaka di pueblo i lagando atras e konsekuensianan ku nos ta bibando awe. Señor presidente, mi ke deseá minister hopi éksito pasobra e trabou aki no ta bai ta fásil.